twarosetie kerugo twakerosirie kiabeire twarentire chibesa ngachaka korosia ebisima bono ebisima ebio nabo nyugete ng'a ningwenerete mbigendere naki ningeri giasogete iga amache agaitekana ogikirite ogete gechikorosiwa kerosiwe na bande banyore naende ntatebe ng'a inche nimbori egento ntagete gokora na amache ntagete amache nabo agocreate employment ase abasae gekogera if communities can come bachama baidentify ng'a amache ntotagete ekenyoro eke egasi getapimwa toke ng'a naro ororo amache aria ase a community gasokire barentera amache nabo akoba pumped nabo ekoba esosi enene sana ekoera ogwakana ogokanera chimita chibekwe amache ang'uswe abanto barikwe bagotenenera amache aywo nabare bakonyamaintain bono naende egitabetie emeremo emeremo ende yaro ere emeremo ange naende nabande bakare koni chichuma amo na ebinto ebio chiplumber nchire ororo engineer ngobekwera ororo ekomaintain abanto bari bakori chimita ase emechi goeta egere moche mwakane teri employment lakini egere naende tokinie tintagete naende chobori ng'a nkiki gochokora ng'a ekinie okonyora gwaito mostly ekero tokorema intwe togotumeka embura ya nyasaye omanyete ndire ching'eni chikobora onye tari ekerigoria tokonyete kango sometimes ganga torikonyora ngeri twochi korigia omena omena yani ekorigia cabbage naende cabbage eyetari naende cabbage echi kaumererete netagete nainto tobe innovative ekero twanyorire amache nainto tochake gosiarera emegondo yaito ang'e ekoera chindoche echirare naende ekero yaikire embura amatuko emaete ekero yasire 3 weeks ntobwati ebinto kere ebikamwagete ebikamwagete omonto okobenefit nori orang'e naroche iga ande okabwate chinguru chiokogora egenerator erinde apambwe amache asiarere etagete abasae naende ase twaikire bono iga nangotebia abanto baito ng'a meremo tekari emeremo igere ase endege gekogera endero na entagachi enda ne endagera neyenda igo bono goika torigia ng'a naki tokonya goka abanto bakinire abanto bono iga abanto bare busy naende babwate emeremo bagakare kogoemploy abanto mbare batugire chiombe babegete abanto aria baine bamaete ng'a oyo nere veterinary tari ng'a eserikari egochi korika aye nki gwakorire kwenable community kogenda toro kiaye nki gwakorire nki otagete naki okonya omonto abwate chiombe isano chiombe chino cho chirenda ebieka bako employ abantu goiko identify omonto gete veterinary gete nere iga omanyete ng'a yane yaya inche tari embegu chiombe chiane igo ni osomete yani ubwate obomanyi gete naki okonyora omanyete abanto togocha twasiereria twarasiereria okonyora bono buna amorokeria yarenge iga ye SK show arenge Wise Stadium abang'ina abanto mbare ororo bari serious noboremi igo bagocha tari binto binde bagocha kwenda bakwaneriuka igo ganda bakase chingoko chigatugire ogenda ase chiomba ase chire oborie ng'ombe iga amabere origererie naki egokamwa nini oire noso ase seedlings origererie nakiere mpaka kwatwara obomanyi ng'a nonye neko kwenta banto bane batagite go spend chiesa chichieta aroro nerigesa bakari nario rigocha gokorari rigocha gokobeka chinka nerigesa nerike ng'ombe netagete embego kwamanya gatanga nyiiro nyarebe moina ari raisi 200 usikwanda gwachi gosabiri neke maana wakana 200 omonto atagete a project atatenga eng'ombe yane ntagete tware embegu iye class gete noene morierie gocho mate mpaka embego na ite koria raisi ng'a nero ororo ori very sure ng'a ni female neritororo rigocha yani otari kuna kupata tari ng'anya kwa bajina nking'aka akigiye onyo changa aka tien konyori kangu tia nyori kwanyore yanyore naende turi kuimburu ne chindagera bati paka to nagera tanga kusoma onyo gutagete gukora oburimi bakurigire ng'anyu chingo kichinga na kichikorageri kuna kinini na kingo kora onyo gutagete gukora chimbori goikogenda ori omonto bwate chimbori buri urachirigereria orone na kibabegete kikwabekire aibono chikunya gucha achorigereria omonto obwate chiombe tari gochandekana ne school fees because amabere naro rigesa noro
na ne chimore karo cia tokire ya na no boyo boyo ekero chiri chikulitingia ng'ombe tiri ra oni 60,000 tari chikubara maua ya bono ngukuira endojenga umweshimiwa Alice Chae